Dinas Kesehatan Banjarmasin mulai memberlakukan pemberian sanksi bagi warga nang belum melakukan vaksinasi COVID-19. Sanksi ini mengacu pada Peraturan Presiden Nomor 14 Tahun 2021 tentang pengadaan vaksin wan pelaksanaan vaksinasi dalam rangka penanggulangan pandemi COVID-19. Sebelum melakukan kebijakan sanksi, maka akan dilakukan sosialisasi wan pemahaman kepada warga terlebih dahulu akan pentingnya melakukan vaksinasi. Dinas Kesehatan Banjarmasin mulai memberlakukan pemberian sanksi bagi warga nang balum melakukan vaksinasi COVID-19. Sanksi ini mengacu pada Peraturan Presiden Nomor 14 Tahun 2021 tentang pengadaan vaksin wan pelaksanaan vaksinasi dalam rangka penanggulangan pandemi COVID-19. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 28 September 2021 madahkan, sebelum melakukan kebijakan sanksi, maka akan dilakukan sosialisasi wan pemahaman kepada warga akan pentingnya melakukan vaksinasi. Karena setiap urang nang ditetapkan sebagai sasaran penerima vaksin, namun kada mengikuti, maka dapat dikenakan sanksi administratif, yaitu penundaan atau penghentian pemberian jaminan sosial atau bantuan sosial, penundaan atau penghentian layanan administrasi pemerintah atau denda. Menurut Ibnu Sina, hingga wahini jumlah warga nang melakukan vaksinasi sudah mencapai 47% dari sebelumnya nang hanya 41%. Ini membuktikan bahwa kesadaran warga untuk melakukan vaksinasi mulai terlihat. Namun untuk mencapai target pemberian vaksinasi COVID-19 di Banjarmasin, pemerintah kota harus lebih gencar lagi melakukan vaksinasi baik di puskesmas, rumah sakit, di lingkungan TNI wan Polri, serta instansi terkait lainnya. Kalau kami berharap kesadaran masyarakat sebetulnya. Kesadaran masyarakat untuk bervaksin karena akan kesulitan sendiri nanti kalau tidak divaksin. Ya kan, kalau misalnya aplikasi Peduli Lindungi sudah kita laksanakan, mau masuk ke perbelanjaan, mau masuk ke mall, mau di pelayanan publik misalnya harus menggunakan aplikasi itu. Kalau tidak divaksin kan susah. Kalau untuk sanksi kan masih pilihan aja itu, opsional aja. Kata Pak Mahli itu sudah ada di Perpres, Pak. Jawa, Sumatera sudah menerapkan. Bisa juga seperti itu. Tapi untuk Banjarmasin kita lebih mengutamakan dulu misalnya kesadaran warga. Ya kan? Kalau misalnya nanti ke mana-mana sulit kan otomatis dengan sendirinya juga akan bervaksin. Kan sampai itu, Pak. Sekarang kan sudah 48%, 47% apa, capaian vaksin kita dari 500.000 lebih. Kemudian hari ini kan sudah turun lagi status kita menjadi level 2 pengumuman lah.